Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tuan bak uroe nyoe na di kawasan ekowisata mangrove, Gampông Barô, Kecamatan Setia Bakti, Kabupaten Aceh Jaya. Takalon suasana di sinoe cukup that leupie dan cukup nyaman. Nyoe keuh saboh kawasan wisata barô nyang na di Aceh Jaya. Tapi nyang leubeh peunteng bagi geutanyoe banmandum, suasana nyang lagée nyoe rupa peunteng untuk tamong beulanja bagi saboh-saboh daerah. Maka jih tieb-tieb na teumpat wisata takelola nyoe deungon bijak, apalagi Aceh nanggroe syariat. Oleh karena nyan, untuk geutanyoe tateurimong tamu-tamu luwa atau tateurimong tamu-tamu toe, wisatawan asing atau kon asing, luwa nanggroe atau dalam nanggroe, nyang peunteng untuk tapeudeuh adat dan adab geutanyoe. Jadi, nyoe nyang peunteng bak saboh-saboh teumpat nyang na nyang lagée nyoe rupa. Alhamdulillah, Allah tapujoe, nyang po alam nyoe maha kuasa. Kamoe hai rakan nibak uroe nyoe ka trok bak nanggroe nyoe Aceh Jaya. Gampông lôn tuan daerah sinoe takalon bagoe le that bak bangka. Teumpat wisata geupeugét di sinoe, ramé hai adoe ureuëng nyang teuka. Teutapi na bacut meukeusut hai adoe, óh teutrok keunoe beuna tajaga. Jaga keuteurtiban, keubeursihan lom adoe, bék pluek rukok tapupo ho-ho nyang hawa. Meunan cit óh tajak rakan sinaroe, bandum geutanyoe beuna meubudaya, beuna meuadat etika nanggroe, nyan barô tapuwoe maruah bansa. Óh tateurimong ureuëng oleh geutanyoe, wahé eu adoe, beuna etika, beuna assalamualaikum, wahé rakan droe, pakaian di sinoe pih meubudaya. Nyan that nyang peunteng, paleng that uboe, lagée tajak luwa nanggroe, ho laén teuma. Barô deuh adat Aceh lhée sagoe, meunoe kheueh bagoe syariat tajaga. Nyoe huteuen lagée nyoe leupie han bagoe, ramé nyang jak keunoe wahé syedara. Teutapi nyang peunteng wahé rakan droe, óh neujak keunoe beuna neujaga. Leubeh-leubeh lom syariat nyang peunteng han bagoe, bék sampoe kuto nyoe Aceh mulia. Nyan kheueh nyang peunteng nyang paleng uboe, bék sampoe nanggroe lom teuka bala. Meunurot lôn tanyong bak ureuëng peungelola di sinoe, óh teutrok keunoe jeuet jak wisata, nyan jeuet jak deungon bot pih hayeue han bagoe. Jak rawon hai adoe, jak puta-puta, teutapi tajok péng bacut hai adoe untuk meunyeuk awak nyoe di babah gata. Meunoe kheueh macam rakan sinaroe, meunyoe nanggroe na pariwisata, ka teuntée tamong péng rakan geutanyoe. Peunteng lagoina. Dan syedara lôn, jinoe tajak teumanyong-teumanyong siat bak ureuëng nyang uroh atau nyang keulola ekowisata mangrove nyang na di sinoe. Jinoe tateumanyong bak gobnyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara ulôn tuan, khususnya penonton YouTube ulôn tuan, Media House MD Channel. Bak uroe nyang berbahagia nyoe, kamoe dari Banda Aceh ka dua uroe ka trok u Meulaboh rawon-rawon, ka trok Aceh Barat, ka trok u Nagan Raya. Nyoe balek u daerah droe, gampông ulôn tuan, teumpat lahé, Binéh Panté, Aceh Jaya. Uroe nyoe trok u saboh teumpat pariwisata baru di Aceh Jaya, yaitu hutan mangrove. Ekowisata mangrove. Ekowisata mangrove. Ya, jadi nyoe basa tanyoe bak bangka. Ya, Mangrove Park. Mangrove Park, Sayeueng Mangrove Park. Jadi nyoe Langsong meureumpok di sinoe na Ibu Kabid, Kabid Parpora. Pariwisata. Pariwisata Aceh Jaya. Pariwisata Aceh Jaya, oleh pengelola, Bang Abdul Hadi. Nyoe gampông nyoe Gampông Barô. Ya, Gampông Barô. Gampông Barô Sayeueng, Kecamatan Setiabakti. Kabupaten Aceh Jaya. Kabupaten Aceh Jaya. Jadi thôn padum kelola tempat wisata nyoe, Phon? Tamulai thôn 4 November 2017. Tamulai tapikirkan wisata mangrove yang baru di Aceh Jaya. Di Aceh Jaya. 2 thôn, thôn 2018. Tanyoe jeuet takheun hana tapeuna. Hana modal, ngon ié babah putéh tajak kanto-kanto, talobi keu berbagai pihak. 2019 na lah dua boh bot. Dua boh bot, ha? Taboh bot taba-ba ureueng, taboh bot untuk tajak keumawe. U laôt dan u krueng. Jadi nyoe kon mantong dalam, kon kawasan nyoe ho. Kawasan trok Pulo Reutam keu taba. Nyang kheun-kheun Pulo Raya. Pulo Reutam, Pulo Reutam. Pulo Reutam. Jadi nyan nyang teukelola nyoe peue saboh yayasan gampông atau saboh kiban lembaga? Ya, yang teukelola nyoe adalah saboh lembaga ekowisata mangrove meunan jih di bawah desa. Di bawah desa. Jadi jinoe ka geubantu lé dinas. Jinoe thôn 2019 pun dibantu oleh Kementerian Kelautan dan Perikanan Pusat, kanto dan bot. Ya. 2020 dipeugötlah trekking yang panjang 103 meter. Ya. Tanyoe karena jalan nyoe 123 meter. Kemudian na bibit mangrove yang jeuet tabagi-bagi keu ureueng nyang peureulèe. Oh, keu masyarakat. Masyarakat se-Aceh. Ya, jadi nyoe ka teulindong, ah. Ka teulindong dengan tapeugöt perdes, peraturan desa. Ya, nyan penting that. Jadi lam gampông na perdes dan juga na kanun. Na kanun. Jadi dengan na kanun, masyarakat nyoe ka na aturan, ah. Meunoe keuh macam rakan sinaro, nyoe peureulèe nanggroe beumakmu jaya. Oh na teumpat wisata acara lagèe nyoe, beuna geutanyoe cara keulola. Dan bacut hai rakan nyoe lôn tuan himbau, nyang jak-jak keunoe tuha ngon muda. Bèk sampai seumbarangan nyan neuboh jeuet keu kuto, wahé eu adoe nyan peunteng lagoina. Kareuna lôn kalon jih pat bunoe, bak boh broh hai adoe ka geuseudia. Adak na plôk rukok kuéh lom dudoe, bèk keudeh neubapo dalam ié raya. Meunyoe lagèe nyan hana göt hai adoe, meu'ah keu kamoe kon beungèh keu gata. Teutapi keubeursihan peunteng hai adoe, oh na lagèe nyoe teumpat wisata. Dan jaga adat meuhat geutanyoe, bèk sampai hai adoe reuloh etika. Kareuna syariat peunteng han bagoe, di nanggroe tanyoe peureulèe tajaga. Peulom Aceh Jaya kabupaten di kamoe, wahé eu adoe nyoe jiôh lagoina. Ngon kota propinsi jiôh han bagoe, neujak sigoe-goe keunoe neuteuka. Meunyoe ka neujak hai rakan tigo, mungken lom dudoe neugita-gita. Nyan meunyoe jak ngon bot, bayeue. Bayeue. Hana le. 15.000 per ureueng. Na jeuem? 3 jeuem. Oh, ka jeuem, 3 jeuem, ah. Di ujong na kantin bak piôh. Oh, keudeh lom. Na kafe di dalam. Di teungoh tajak. Nyoe kon uroe nyan na tadeungoe-deungoe na buya mantong. Talé mantong. Berarti para wisata dan masyarakat harus hati-hati, ya. Ya. Tanyoe rencana nam boh yang takembangkan di ekowisata mangrove nyoe, salah saboh adalah target penangkaran buaya pertama di Aceh beulahé di Aceh Jaya. Di Aceh Jaya. Di lokasi tanyoe. Oh, jadi. Karena ka tajok tanyoe ata desa ke pemerintah, talakée doa sama-sama, dukungan semua pihak meunyoe beuterwujud untuk pertama di Aceh. Alhamdulillah. Jadi nyang keuban ide-ide cemerlang dari pemuda-pemuda atau ureueng-ureueng gampông. Jadi dengan geubantu oleh pemerintah sehingga ka terlaksana, ka padum thon kah? Nyoe baru berjalan, trekking nyoe baru thon nyoe, nyoe wisata sejak 2019 ka tajalan. Na 10 droe aneuk muda, termasuk yang hadir-hadir nyoe, yang ék tatampong dari hasil kerja nyoe. Ya, nyoe keuh nyang penting that bagi geutanyoe di dalam gampông untuk taatasi, yaitu pengangguran. Nyoe penting bak pemerintah dan bak tanyoe gampông. Bèk taharap mantong bak pemerintah, geutanyoe gampông juga harus na ide-ide kreatif untuk takelola saboh-saboh teumpat wisata nyang lagèe nyoe rupa, sehingga tamong péng bagi geutanyoe. Na keu nanggroe, na keu geutanyoe, ya. Ya, yang terpenting nyoe didukung oleh ulama. Oke, untuk selanjutnya nanti kita akan wawancara kembali dengan orang-orang yang lain. Tetapi saya sebagai putra Aceh Jaya terus mempromosikan wilayah Aceh Jaya, supaya masyarakat tahu yang bahwa inilah Aceh Jaya yang benar-benar jaya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.